Hello, tau ntev nej puas pom kuv a? Nej puas ncu kuv a? Niam tais poj dab khaub tshuaj na ne. Hnub no ntau no xwb, kuv mus tom kuv lub tsev lawm. Kuv ntau kuv lub tsev, hnub no kuv lub tsev. Hais tias cia kuv, kuv lub tsev nws tsis mus hu suab lawm, kuv caij kuv lub tsheb tuaj yuav hu suab tom koj no na. Yuav ib qho hu suab ntawm koj na. Tsis pom thiab mas. Tab tom txuj kev luj luj tso. Koj lauj, txuj kev ib plag koj lub tsev nws tsis luj tso kuv lawm. Luag peb ua tsheb luj, ua tsheb luj, ua tsheb luj. Koj xib kuv ntsaj tau kuv lub tsev zoo nkauj lawm. Lus no kuv ntau lub tsev ntau koj hab luag peb ua si, peb ua tsheb luj. Yog ua tiag koj ces yeej tham nkauj zoo dua. Nws tsis ua ib ua ib ua ha. Ces peb nyob kuv tham nkauj na. Haib tag tag li. Tham koj. Ua, ua, ua loj koj teb tau tej. Ua, ua yog pom tias xav. Oh my God! Wow! Tus muam, cas koj ntxim qab luaj na? Ab, koj mas, txhob hais li ntawd, txog twb txog mus li os. Ub, tus muam, zoo nkauj yam li nej ko es puas txawj tso quav na? Ab, tus nus, zoo nkauj li peb no haj yam tso quav loj, tso mas luaj no. Tso mas luaj no. Ub, tus muam, zoo nkauj li nej ko es puas kam tig los rau peb saib os? Tias koj tsis tig los yeej paub tias koj zoo nkauj mas tus muam, koj tsis tig los, tig kiag los mas tus muam. Txhob txhob mus tsis kam os. Tus muam, tig kiag los mas los. Xav tias txhob mus ua luaj li tiag. Tus muam, cas mej yuav hais tau lus txog peb siab luaj li na los? Ntshe ib tsam neb ua li lawv hais, nco qab tij nplaim qab ntsev xwb lauj. Cas tus muam, cas koj yuav tau txog kuv siab thiab ntxim kuv siab luaj na? Puas yog mas tus nus? Tus nus, cas koj thiab kuv yuav sib phim luaj na? Ub, puas yog mas? Yog tsis lam yog koj yuav lam nug kuv thiab kuv yuav lam teb koj na. Tus nus, zaum no koj yog kuv li lawm tiag. Tsis kam. Pab. Txog cov neeg ntoo ntog ntawd mas cas yuav ngos ngos ua luaj lawm, tus nus nqa taib kuv lawm. Zaum no ces kuv cab koj cov mus nrog kuv nyob lauj. Kuv muab dai noob dai no. Koj los dab tsi na? Kuv no muaj ib lub xoj hu tias Paj no a. Zaum no wb mus Paj. Zoo li puas tab ntawd mas no es, lub xoj hu tias Paj Paj no mas noog zoo nkaus li npaws Tsoom Khem lub xoj xwb na. Yog kawg, tus ntawd zoo li yog pog Tsoom Khem lub xoj kawg. Tej zaum ntshe tus hawv hawv ntawd ntshe tej zaum es mas niag poj dab khab tshuab hu tias poj dab khab tshuab khiab mis no ntawd ntes mus lawm ub yom. Rau qhov tias lawv hais tias tus poj dab khab tshuab muaj lub npe hu tias poj dab khab tshuab khiab mis no mas nws me txais tshaj plaws no lauj. Li, pab yom, maj maj tsuag tsuag. Ua tsev os. Los mas me leej muam, los no aib tuaj aib mus tsev, aib mus tsev, niaj puas tag na me leej muam. Txej mog, koj nyam tsis muaj txhais, nyam fiv tus mas. Ua no, ua no, ua no, ua no pab. No. Nas tus me tub, ho tsis txhim quaj mas kuv muab tsis xaib, muab tsis xaib. Tus no, xob tu xab, nas pab xab dlaab neeg koj noog. Thov ua es dab tsi? Es dab tsi os? Pog Tsoom Khiam thiab Npauj lawv txoj kev sib hlub, daj deev tsis sib tau, sib deev tsis sib tau es, lawv tsis sib tau xav ntshai hais tias lawv sib tau ces yuav sib sib hlub. Kuv xav tias lawv yuav sib hlub mus tas ib sim no na.